โอเคกลับมาเจอกันตรงไหนวะเนี่ยลืมหายไป2 วันนะครับขออภัยด้วยจริงๆมีธุระอยู่นะฮะกลับมาแล้ววันนี้ต่อกันเลยกับ The Black Mirror นะทบทวนกันหน่อยเราไปแก้ปริศนาตรงนี้ได้กุญแจขึ้นทาวเวอร์กันแล้วเราไปดูห้องทำงานห้องศึกษาของวิลเลียมกันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีเสียงซึดจมูกเหมือนเดิมเพราะไม่สบายเป็นหวัดอาจจะมีเสียงซดกาแฟด้วยนะครับแจอยู่ครับเนี่ยแจตรงนี้นะฮะวิลเลียมคีย์เดินไปไหนวะเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆช่วงนี้เป็นหวัดกันหมดเลยนักร้องนักดนตรีมาแล้วมีเสียงหมาเห่าด้วยนะมันเล่นกันนะเสียงมูเห่ามันเล่นกับเมมี่พริบแป๊บเปิดเข้าไปเจอกุญแจชั้นนี่เซ็งเลยเข้ามาแล้วอ้าวประตูปิด I left William's key on the other side of the door. The lock must have gotten stuck. ประตูปิดเองนะฮะแล้วก็ลืมกุญแจไว้อีกด้านหนึ่งที่ด้านที่เราไขมาแล้วก็ไอ้ล็อกมันน่าจะเสียแล้วมันต้องติด The lock is stuck. ไม่ได้เดี๋ยวนี้เราเริ่มจากคีบ The lid won't move. ฝาไม่ขยับเลย The lid won't move. คลิกขวาได้ไหมไม่ได้เริ่มไปทีละอย่างก็ทำงานดูมีอะไรบ้างที่ทำงานsmall cabinet ช่องเล็กๆมีอะไรบ้างเหมือนกล่องเพลงให้ฟังเพลงด้วย As though I've heard that melody somewhere before. เหมือนเคยได้ยินเมโลดี้นี้ที่ไหนก็ไม่รู้นี่อะไร Lots of scrolls and papers, but none with William's writing. He must have been recording the important notes somewhere. บอกว่าเต็มไปด้วยกระดาษจดต่างๆแต่ว่าไม่มีที่วิลเลียมจดไว้เลยเชสปีดAs though I've heard that melody somewhere before. เชสปีดเป็นมีดsmall knife มีดทำอะไรได้บ้างกุญแจไม่มีแล้วนะหวังว่าSeveral scrolls scribbled over with notes. There isn't anything useful on them. มีโน้ตแปะไว้ข้างฝาไม่รู้ว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเราบนโต๊ะหนังสือเชสบอร์ดนี่ไง The black rook is missing. มันจะเป็นสิ่งใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยนั่นไงนี่หยิบละ The lid is locked. ใช้ได้ป่าววะใช้ไม่ได้ฝามันล็อกไว้ The lid is locked.
คลิกขวาก็ไม่ได้เพลงขึ้นอะไรเนี่ยเพลงอะไรขึ้น The lid won't move. ทางหลังทางเดียวใช้ไม่ได้นี่มันหน้าหมาเลยอะมีเพลงด้วยนี่ก็ห้องล็อกทำอะไรก็ได้ Massive Shape The lid is locked. แมป Astrological maps. William admired the stars and space. I don't think these can help me though. ที่ดาวเคราะห์ที่ดวงดาว Old maps. I'm not interested in them at the moment. ตอนนี้ฉันยังไม่ได้สนใจอะไรกับมันเชฟพวกนี้มันเปิดได้อย่างเดียวข้างล่างเปิดได้ The lid won't move. มีอะไรอีกวะนี่หน้าต่างถ้าเอาอย่างนี้ได้อะไรวะกล่องเอาไปทำไมเนี่ย As though I've heard that melody somewhere before. ได้ยินจากไหนใช่กับกล่องได้ไหมเอาเรื่องนี้ได้ไหมโอ้ยบอกให้ด้วยยาม A gold pocket watch. Beautiful handiwork. ถ้าใช้มีดครับอันนี้ได้ไว้ให้ I'll try to push the latch open. เปิดได้แล้ว Success. เข้ามาก็ไม่เจออะไรนอกจากกล่องนี้มีดนี้รอไว้เถอะที่คลิกไม่โดนคลิกไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวดูไงหนังสือ This title makes no sense. I'll have a closer look. บอกว่าแต่ว่าชื่อเรื่องมันดูไม่ make sense แล้วลองเข้ามาดูใกล้ๆพวกสีเมื่อกี้ There's a small key inside the book. มีคีย์มี The กุญแจ pages เล็ก have been cropped so as to hide it. I'll take it. ได้กุญแจจากหนังสือนะครับเนี่ยหนังสือก็ทิ้งไปเลยกุญแจอะไรกุญแจเชดกุญแจลังหีบสมบัติกุญแจหีบนี่หีบอะไรในหีบมีลูกโลก Old maps, a globe, and a sextant. What did William need all this for? แมปแผนที่แล้วก็เซกทันน่าจะตัวนี้ไหมใช้ในการเดินเรือหรือเปล่าสเตนสเฟียร์วงกลมสีดำประหลาด It's cold to the touch. ถือมาแล้วมันก็เย็นหมดแล้วสเตนสเฟียร์ It's strange to the touch. ฝามีอะไรไหมไม่มี It's strange to the touch. เวลาแตะแล้วรู้สึกแปลกๆใช้กับอะไรนะได้วงกลมได้มีดมาแล้วก็ได้กล่องจิวบุ๊กกล่องใส่อะไรนะพวกแผ่นเพชรกันทอง
แต่เชสนี่ขยับไม่ได้ The lid won't move. ขวามันอยู่ติดล็อกเลยอยู่นี่ไปแกะได้ป่ะไม่ได้ผมเวลาหยิบมันมีเสียงเลยนะ It's strange to the touch. วงกลมนี้มันไปใส่ไหนได้วะดรอเยอร์ยังมีอะไรมันชักดาบที่ดมดูตัวลิ้นชักไม่น่ามีอะไรนะโอเค A gold pot? Whatever it is, it seems incomplete. ทางยามรณะบัตร I need to explore William's study thoroughly. ก็ยังหาไม่หมดยังหาเจอไม่หมดโลท็อปเดทดูสิยังมีอย่างอื่นอีกต้องหยิบดีอย่างนี้มันบอกเราบนพื้นนี่มันไม่เปิดทำไม The lid won't move. เอาอะไรมางัดได้วะใช่ลูกกลม As though I've... ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรโซฟา กล่องใหญ่ไม่มีอะไรอีกแผนที่ลูกโลกกล่องใหญ่นี่ไม่น่าจะมีอะไรลูกโลกแผนที่ปากกายังออกไปไม่ได้นะ I need to explore William's study thoroughly. ตรงนี้มันบังผมมันจะมีไอตัวที่แบบว่าบอกว่าเราอัดวิดีโอไว้บังอยู่คลิกไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรอ่ะหนังสือคลิกขวาไม่ได้นะนี่อะไรโลท็อปเด็ดเหมือนกันคลิกขวาไม่ได้ As though I've heard... ใช้ด้วยกันไม่ได้เหมือนกับได้ยินในลิ้นชักมีก็ไม่มีอะไรใส่ไปทำไมไม่ได้ออกจากห้องไม่ได้พื้นไม้มีอะไรบ้างดูว่ามีอะไรแดงๆขึ้นมาบ้างหัวกะโหลกเชสคลิกขวาไม่ได้เรือเทียมฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ตามไม่มีอะไร
เอ้ยอะไรวะนี่สื่อลิ้นชักกุญแจบนลิ้นชักไม่มีใบเทียม attachment ลิ้นชักมีข้างเดียวA book has been glued to the bottom side of the drawer. โอ้ The เจอเฉย diary of William เจอไดอารี่ Gordon. เฉย William's diary. Excellent. เจอไดอารี่ของวิลเลียมอยู่ Hopefully, I'll finally learn what happened that night. March 21st. I'm old. I know my time is drawing in, and that is why I want to put some sense into my life before I leave this ก่อน world. จะตายก็อยากจะหาความ I จริง have contributed my last years to looking for the truth about my ความจริง family เกี่ยวกับครอบ and ครัว the blood that runs in my แล้ว veins. ก็เกี่ยวกับสายเลือดที่อยู่ในตัวฉัน Maybe it is also because of the guilt that I bear in my heart for the fate of my dear James. ที่ทำให้เจม The ส์ fate ตาย that I didn't have the courage to change. After all the years spent with the old journals, I know at last what the goal of my search is. I must not lose ไม่ time. อยากเสียเวลาไปแล้วในที่สุดก็รู้ March 23rd. วันที่ In the chronicle of the manor and the old records in the library, I have learned things that were forgotten and much that is new. I learned that James is not the only one to have lost full control of his 23เป็น mind. บ้า Throughout the เจมส์ที่คนเดียวที่เป็นบ้า centuries, several of my blood ancestors have suffered from the same affliction that now curses James. It seems as though it is all somehow correlated, has a perverse purpose of some kind. I traced the family line and learned that every one of those poor souls had been born in the same week, repeating with the period of 2 centuries. Is the madness supposed to be punishment of some sort? A punishment for deeds so horrible that we have not been pardoned, even after 700 years? 700 ปีแล้วพวก I am terrified by this idea. It follows me now, day and night. April 5th. ที่ I 5 เม feel ษายน something is not right with me. I am weaker from day to day. My age has caught up with me at last. As the chronicle foretells, the way to revealing the truth is through 5 symbolic keys. I don't exactly know what their purpose is, but if they can lead me to the truth, I must obtain them. I have decided to pursue first the ones that have been carried over time far from my manor. Centuries ago, the keys were given to different men of our family for safekeeping, so that they couldn't be used together. Luckily, I still have my own with me, and obtaining James's key should not be difficult. If only I had known before what I know today, I would not have given it to him. The next one must be in the hands of Marcus himself, Marcus. according to the records. The 4th one was given to Durgan Gordon, the original owner of the remote manor in Wales. I must set off for ไป Wales. เวลด้วย That is certain. I still do not know where the 5th key is. Its origin eludes me in the many years of the past. When I obtain the other ones, I must find this last one too. April 15th. I have returned from Wales. My searching was futile. It was not easy to get into the family tomb. Unfortunately, I failed to reveal the next fragment of truth and returned home empty-handed. Not all hope is lost, however. I will focus on the keys that James and Marcus possess. It should not be hard to obtain them. April 21st. I cannot change what has happened in the past of my ancestors, but I hope I can influence the events of the future. The curse that has plagued our family must be of dateless origin. It must stretch into times as distant as those of Marcus and Mordred, the first Gordons. I have decided to start looking for answers at the place where the body of Marcus rests. I know that the tomb is concealed in the dark underground of the parish.
Its entrance has long been lost in forgetfulness. No one knows where to begin to look for it. I will set off for the vicarage tonight, April 26th. Whatever it is that is buried underneath Worm Hill, it is not easily within reach. It took me several days before I discovered an extraordinary pedestal with numerous tiny and meticulously shaped stones in the belfry. The whole pedestal is a complex mechanical lock. Surely it will open the way to the church's underground for me. I tried to change the positions of the opposite stones, but it was beyond my will to fully concentrate. I was too tired to attempt to set up the mechanism properly. Before I left for home, I made a drawing of the whole mechanism and returned the stones to their original configuration. Tomorrow I will go to Worm Hill as early as possible. April 27th. Luck was on my side today. I opened the way leading to the tomb of Marcus. Surely, I'm the first one in centuries to have succeeded in doing so. How great was my surprise when I descended into the tomb. There was not a trace of Marcus's grave. Nothing. His body must be hidden somewhere. I hope that the answer lies in the 4 books surrounding the center of the tomb. Shall wisdom be your way? Writes an old text carved in stone. Even after his death, wisdom protects Marcus as it has in his life. I am almost positive that the first answer is map. Despite the darkness, I tried to write down the text from the books, but it was easier to memorize it. I also found it extraordinary, in all probability, a ceremonial object in the shape of a perfect sphere. When I touched it, it was as though whole long centuries breathed on me. An odd feeling. May 7th. I am afraid of this night. I have not slept for 2 days now, and I hear voices. Yes, human voices. There are dozens of them. Their whispering is melting my ears into a sea of horrifying noise. What's happening with me? Am I mad too? No, I repudiate that, now that I am so close to the truth. กลับไปอ่านก่อนสรุปกันเขาบอกว่าก่อนจะตายเขาก็มีอะไรนะมีคำถามกับตัวเองว่าทำไมครอบครัวเขาจะมีแบบว่าคนหนึ่งที่เป็นบ้าทุกทีนะคนหนึ่งที่แบบว่าจิตไม่ปกติจนกระทั่งเขาสืบมาเจอว่าคนที่เกิดในอาทิตย์นี้ในช่วงเวลาอาทิตย์วีคนี้จะไม่ปกติตลอดเหมือนกับปีหนึ่งถ้าเกิดเป็นวันนี้จะไม่ปกติตลอดแล้วเขาก็สืบไปว่าเกี่ยวอะไรกับกุญแจ5 ดอกรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในโครนิเคิลที่นั่นนะที่ห้องสมุดนะในสมุดภูมิของอะไรวะภูมิของตระกูลนะเขาพบสัญลักษณ์5 อย่างสัญลักษณ์คีย์กุญแจ5 ดอกกุญแจที่มีสัญลักษณ์5 ดอกซึ่งแจกจ่ายให้คนในครอบครัวมีที่วิลเลียมอันหนึ่งที่เจมอันหนึ่งเขาให้เจมไปอันหนึ่งมั้งใช่ป่ะที่มาคัสอันหนึ่งแล้วก็ที่เวลอะเป็นอันนี้ที่อีกคนหนึ่งที่อยู่ที่เวลอะเนี่ยชื่ออะไรนะเดรคแฮมกอร์ดอนอยู่เวลก็อยู่ที่อังกฤษอันหนึ่งแล้วก็เขาก็สืบไปจนถึงว่าดอกสุดท้ายอยู่ที่ถูกฝังอยู่ที่วอร์มฮิลเมื่อไงที่โบสถ์เขาก็ไปโบสถ์แล้วก็ไปเจอพวกปริศนาหินพวกนี้แล้วก็เจอหนังสือเรียงกันเขียนว่าคำตอบอยู่ที่ความฉลาดใช่ป่ะ Nothing is อ่านยากชิบเป่งShall wisdom be your way ให้ความฉลาด
ความไหวพริบให้ไหวพริบเป็นทางออกของท่านเขาก็สืบมาจนเจอว่าคำตอบก็คือคำว่าแมปแล้วก็วาดเอาไว้แล้วก็มาเจอเนี้ยเจอไอ้คมๆเนี้ยสรุปได้แค่นี้นะโอเคออกได้ยัง I don't think I can find anything more in here. น่าจะไม่เจออะไรที่นี่แล้วล่ะก็ I'm feeling so รู้สึก strange. แปลก My head. ๆหัวฉันมันก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ตลกเลยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกันนะอ้าวบักฝันนะ Sir, you're awake at last. ตื่น We were starting to worry that something might have happened to you. What happened to you, Samuel? เกิดอะไรขึ้นสักหน่อย I don't ฉันไม่รู้ know. เหมือนกัน All of a sudden, my Jadi, head buah started sandal to itu ache buat vigorously. I cannot แล้วก็ remember anything after จำอะไรหลัง that. จากนั้นไม่ได้เลย How did I make it to my ฉัน room? กลับมาที่ห้องได้ยังไง Bates found you lying unconscious in the attic. เบสเจอนอน Yes, อยู่ I was going to tidy up there when I saw you lying on the floor. I hurried to get Sir Robert, and then we carried you to your bed so that you could have a rest. I told you, Samuel, Bates that you betul should lah, take a hello, rest you, after man. such a long journey. แล้ว Perhaps เดิน you ทาง are ไปเป็นอย่างนี้ right. แล้ว I have no idea what ฉั happened. นก็ไม่รู้มันเกิดอะไร I ขึ้น vaguely remember having a strange dream. เหมือนกับฝันร้ายแปลกๆแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันหมายถึงอะไร Important thing is that you're all right. Yes, that's การ true. คือคุณ It ปลอด would ภัย be ดีแล้ว best for you to sleep for a while. แล้วก็นอนพัก This ผ่อนเถ time, อะ I will follow your advice, Robert. Good. We shall leave you alone then. นอนพัก If ผ่อน it gets worse, come see me. Thank you. Hopefully, I will be all right now. Come, Bates. We shall leave Samuel to his มา rest. ให้ Yes, สมัย sir. พักผ่อนเถอะครับท่าน Robert is right. I should take a rest. Tomorrow, I'll find out more than today. ใช่พรุ่งนี้มีนัดกับหมอพักผ่อนนะ chapter 2 แล้ว chapter 1 วันแรกทั้งวันBack to the life แคปเตอร์ 2 กลับไปที่แสงสว่างสระน้ำนี่ที่ไหนคุณแค่กบอ่ะน้ำอ่ะฝันร้ายตื่นมากลางดึก I had a terrible dream. In the morning, my thoughts were interrupted by a knock at the door. ฝันร้าย Sir, sir, open up. What's going on, Bates? Open up, sir. I have to tell you ฉันต้อง something. บอกอะไรบางอย่างกับ Hold คุ on, ณ Bates. I'm there in a moment. ครับนึงเบบเปิดได้เดี๋ยวนี้ What's the matter then? มีอะไรเหรอ It's horrible, sir. Henry, our gardener. They found him in the garden เหมือน pond. ที่เราฝันเลย Calm down, Bates. What are you talking about? They found him dead this morning in the pond. I know what I am saying. I saw his body being dragged out. How did it happen? เกิด I have no คนสวน idea. ตายใน Detective Collier will tell you ใน that. อ่างน้ He has been questioning everyone for quite some time now, and he wants to speak to you too. He did not give any of us a chance to recover from the shock, not even Madam. Where will I find him? He's waiting for you in the common room. We had better go there right away, sir. All right, let's go. ำไปนักสืบมา Detective เพราะว่า Collier. Yes. Con Samuel chuột tai. Gordon, I presume. I need to speak with you. อยากจะสัมภาษณ์ Mr. Gordon, do you know what happened? เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม Yes, Bates Babe, told me walking. everything. Good. ดีแล้ว I need to ask you a couple of เดี๋ยว questions. ถามคำถามของ Shall we ข้อ begin? เริ่มได้เลยนะ Yes, Did you speak with Henry คุยกับ Stanton เฮนรี่ไหม yesterday? เมื่อวาน yes. I only arrived yesterday, but I spoke with him during the day. คุยกันบ้างครับ You arrived yesterday. เมื่อวานมา Yes, to attend William's funeral. เพื่อจะมา I ให้ทัน understand. ง
งาน What did you speak with Stanton about? คุยกับสแตนตัน I ว่าไง don't know exactly. It was a very trivial conversation. คำพูดทั่วไป Had you known him from before? รู้จักเขามาก่อน No, ไหม I only knew Mr. Dickens, who was Henry's predecessor. That was before you left the manor. อืม Yes, about 12 years ago. 12 ปีที่แล้วรู้จักชื่อดิเคนมา Okay, let's return to your conversation with Stanton yesterday. ท่านคุยอะไร Did he เขาบ้าง seem strange รู้สึก to แปล you? กๆไหม Nervous มี or เครียดมี disturbed? แบบว่าเครียดบ้างไหม No, nothing like that. He behaved เขาก็ป normally. กติดีนะ So, you are saying that he seemed normal. อืม Right. ดูปก I ติ spoke ดี to Morris, your groom, before this interview. He told me that Stanton would often have a bit too much to drink. ดื่มเยอะไป Yes, I have heard ฉัน the ก็ได้ same. ได้ยินเหมื Madam อนกัน Victoria has also confirmed it. วิคโตเรียก็คอน What เฟิร์ do ม you make of it? Well, they found him in the garden pond, tangled up in algae. I don't know yet how he ended up in there, but the most likely explanation is that it was on account of his drunken เหมือนกับ state. เมาแล้วจมน้ He might have bumped into something, lost his balance, and fallen into the water. ำตกน้ำเมาแล้วก็ Maybe. ตกน้ำแล้วก็เมา But don't you think the water would have awakened him? No, exactly ต the กน้ำแล้ว opposite. ไม่ตื่นแล้ว It was water that caused his death. He fainted, fell into the pond, and the cold water did its thing. Stopped his heart? He wouldn't be the first drunkard to have drowned like this. ไม่ใช่คนแร What's กที่จมน้ำตาย ironic, แล้ว however, is that it didn't happen in a lake or a river, but in a little bit of water in the back garden. Oh well, no man can choose his death. ไม่มีใครเลือกความตายได้ If there is nothing you need to ask, I won't be keeping you any longer. Thank you. I have all I need for now. Would you please see me out? Certainly. Follow me, Detective. ไปส่ง I will now wait for Dr. Herman's report and close this case. Thanks for your time, Gordon. You're welcome, Detective. Goodbye. ยินดีเสมอครับนะนักสืบก็มาถามเราว่า Close the case. Now that Henry is dead, I've got to find a way to obtain the second part of that strange object. นักสืบก็มาถามเราเกี่ยวกับการตายของเฮนรี่นะครับว่าเราจะไปคุยอะไรกับเขาเปล่าเขาก็นักสืบก็อ้างบอกว่าเห็นมอริสบอกว่าเขาเมาบ่อยๆนักสืบก็พยายามจะคดีโดยกันบอกว่าเมาแล้วก็น้ำตายนะครับอันนี้เราก็บอกว่าไอ้สเตรนออบเจกต์เนี่ยเราก็ไปน่าจะไปเอาที่ศพเหรอได้แล้วมั้งเราไปที่ใครดูที่บ่อน้ำอ่ะเมื่อคืนเราก็ฝันว่ามีคนตายในบ่อน้ำด้วยจุดนี้ก็เป็นบ่อน้ำนั่นแหละดูที่บ่อน้ำด้านหลังมีคนตายเพิ่มแล้วนะจากวิลเลียมต่อมาก็ชาวคนสวนนี่บ่อน้ำนี่มันถึงพูดถึงกุญแจด้วยความฝันแล้ว According to both Bates and Collier, Henry's body was tangled up in algae when they found him. How could he possibly have drowned in this, though? จมลงไปได้ยังไง I shouldn't have made Henry clean the fountain. ไม่น่า How สั่ง could ให้ I เข้า have มา known that something Tao like quan that trọng would đấy. happen? ถ้ารู้อะไรเกิดขึ้น Something is glittering at the bottom. What could it be? มีบางอย่างแวววาวอยู่ข้างใต้น้ำ Something is glittering at the bottom. What could it be? มันเป็นอะไรนะ The water is murkier than yesterday. น้ำหัวเมื่อวานนี่ฟุตปริ้นท์มีรอยเท้า There's a deep footprint in the mud. It looks quite fresh. Whom does it belong to? มีรอยเท้าตรงนี้ไม่รู้เป็นของใครมีบางอย่างอยู่ในน้ำไม่ต้องหาอะไรมาเขี่ยหรอกมีอะไรเขี่ยได้บ้างกิ่งไม้ The water is murkier than yesterday. ที่ขวา Something is glittering at the bottom. What could it be? เอาน้ำออกได้ปะเราไปคุยกับเบสอะไรดีกว่าหาข้อมูลกันได้ไม่รวมนี่คลิกไม่ได้แล้วนะเบสอยู่ในครัวก่อนห้องเซลล่าเปิดนะฮะ
มีกุญแจอยู่ตรงนี้กุญแจนี้ไปไขห้องฟิลล่าเลยห้องเก็บไวน์เปิดลงไปดูดิใครลงทำอะไร The door is open. Someone must be down there. ไม่มีคนลงไปแน่เลยเสียงหลอนชิปไปไงถังใหญ่ Wine kegs full of quality red. ถังหมักไวน์บ่อน้ำ This well is from the era when the castle was under siege. It was supposed to connect the castle with an underground system of corridors, but that's merely old hearsay. No one has ever seen those corridors. มันน่าจะลิงก์กับคอริดอร์ห้องโถงอ่ะ It's several tens of meters deep, but the water from it can't be drunk. เป็นบ่อน้ำที่ตั้งแต่ยุคสมัยที่แบบว่าปราสาทโดนยึดอ่ะเบสมันรับมีดเหลืองในวันเนี้ย Bates? เบสรับมีดทำไมหรอก Yes, sir? ครับท่านฟาวเทนไอ้สระน้ำข้างบน Bates, can the fountain back in the garden be drained? Yes, there is a big pump in the cellar. It controls the water flow for the whole castle. It is possible to adjust the water level. However, I do not think it is a good idea to drain it after what happened. And Detective Collier should probably be notified about it, sir. I'm merely considering all the alternatives. We have the right to find out what happened. Do you understand? Yes, I do. In that case, it is probably best not to tell anyone. Is that what you meant, sir? Very much so. เราก็ถามว่าเอาน้ำออกได้ไหมไอ้สระข้างบนนะเบสก็บอกว่ามันมีปั๊มน้ำอยู่เนี่ยในเซนล่าเนี่ยแต่ว่าอย่าทำดีกว่าเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวพวกนักสืบจะสงสัยฮะเขาบอกว่าไม่ต้องบอกใครงั้นก็ทำแบบไม่ต้องบอกใครเลยเรามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น You said you were there when they dragged Henry out of the fountain. Unfortunately, I was. The sight was terrible. I have to tell you something. I feel responsible for what happened to him. Why would you say something like that, sir? Well, I ordered him to clean the fountain. He did not want to do it, but I insisted. You mustn't think that way, sir. Surely, if he had not been drunk, nothing would have happened. And I actually heard Dr. Herman say that his death occurred sometime after midnight. It is not your fault. Certainly, he would not be cleaning it in the middle of the night. I really hope so. Bates is probably right. Henry most likely fell in there by accident. เราก็คิดว่าน่าจะเป็นความรับผิดชอบของเราที่สั่งเฮนรี่ไปล้างแล้วเฮนรี่ก็ตายนะฮะแต่เบสก็บอกว่าเฮนรี่ตายหลังเที่ยงคืนด้วยแถมเมาด้วยไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกแล้วก็ไปทำอะไรหลังเที่ยงคืนตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก Have you seen Robert เจอ today? โรเบิร์ตบ้างไหมวันนี้ Yes, Sir Robert was reading the newspaper in the dining room this morning. If you would like to speak with him, I am sure you'll find him in his study. ในห้องอ่านหนังสือของเขา I spoke to Collier. As you can imagine, he asked me a lot of curious questions. Tell me, what did he question you about? ถามคุณว่าอะไรบ้าง Many นะเสือ things. But most of all, he was interested in the place where we found Henry. It was very unpleasant having to describe it all over again, sir. Oh? Can you repeat to me what you told him? I was afraid you would ask. Well, if I must. I was awakened by a sharp knock at the door of my room. มีเสียงเคาะประตู Morris was shouting Morris something about ตะ Henry. โกนเรื่อง He อะไรบางอย่าง seemed เป็นเรื่อง utterly confused, rapidly pouring out incoherent sentences. He wanted me to go with him to the back garden ให้ immediately. เรียกไปตามไปที่ At that moment, I still had no inkling of what had transpired. Did you go with him right to the fountain? Yes, and only there did I realize what had happened. It took me a while to come to myself again, but then I went straight to the telephone. What time was it?
was about 6 in the 6 โมง morning. เช้า Collier and Dr. Herman arrived an hour later. That is all, sir. You know the rest. Yes. Thanks for being so patient, Bates. ว่าเมื่อคืน6 โมงนอนอยู่ก็มีเสียงเคาะประตูแบบรุนแรงเลย ตื่นมามอริสบอกให้มาตามบอกเนี่ยรีบวิ่งไปที่สวนหลังบ้านทันที ก็ไปถึงก็นั่นแหละเจอศพก็ไม่ก็อยากอธิบายเลยเท่าไหร่เพราะว่าเป็นภาพที่น่ากลัวนะครับ พออีกสักชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ7 โมงนะดรเฮอร์มันกับไอ้นักสืบก็มาถามเฮอร์มัน When did Dr. Herman leave? Half an hour ago, he took Henry's body to the old morgue. Did he mention to anyone what he thought about all this? He had a long conversation with a detective, but I have no idea what they were speaking about. I was so distraught, I was not really listening. All right. That's all then, Bates. Body is in the old morgue then. บอกว่าดรเฮอร์มันก็หลังจากนั้นก็ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่าดรเฮอร์มันก็เอาศพไปไว้ที่เก็บที่ห้องเก็บศพเก่าปูม็อกแล้วก็คุยกับตำรวจคุยกับนักสืบอยู่ตั้งนานแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุยว่าอะไรแบบว่าเหมือนกับสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมอริส What was Morris doing in the back garden so early in the morning? His work is in the stable, right? Yes, but he sometimes helps with the gardening. Henry cannot do everything that needs to be done. I mean, he was not. แล้วมอริสไปทำอะไรส่วนหลังบ้านปกติทำงานในโรงม้าไม่ใช่เหรอบอกว่าบางทีก็ไปช่วยทำสวนบ้างอะไรเงี้ยเฮนรี่คงทำไม่หมดหรอกสวนใหญ่ๆโต Bates, why don't you take the rest of the day off? You don't have to work under the circumstances. No, sir. I do not want to just be sitting around brooding. I'd rather attend to my responsibilities. It helps take my mind off things. I understand. ก็บอกให้เบสไป I พักผ่อน think บ้าง I will go now. I'll return to my work. บอกเบสพักผ่อนบ้างเถอะหลังจากเจอแบบว่าเหตุการณ์2-3เหตุการณ์วิลเลียมตายแล้วมานี่ตายอีกอะไรเงี้ยเบสก็บอกผมทำงานดีกว่าเพราะว่าจะได้แบบว่าจะได้แบบลืมสิ่งพวกนั้นไปบ้าง They're full of clean water. The cellar is quite cold, so the water is always cool. น้ำเย็น I can't see anything special, just clean water. น้ำสะอาดเย็นที่ข้างใต้นี้มันหนาวน้ำเลยเย็นตลอดเวลาส่วนด้านหลังบอกว่าปั๊มน้ำอยู่นี่ไม่ไปปั๊มน้ำ It's empty. There's nothing in it. ไม่มีอะไรที่ไหนวายชั้น This เก็บ is วาย where our best vintages are stored. The temperature as well as degree of dampness is ideal. ว่าอุณหภูมิเหมาะสำหรับหมักไวน์ที่สุดแล้ว Maybe I'll choose a bottle sometime later. I have no time for that now. วันหลังค่อยมากินแล้วกันทำคอนโทรลบอกว่าเป็นรูปหัวกะโหลก Water distribution controls. I have no idea which one does what. กูว่าอันที่หายนี่แน่เลยบอกว่าเจอปั๊มวอเตอร์แต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเลย I have no idea which one does what. ไม่รู้ว่าอันไหนทำอะไรก็เลยไม่กล้าปั๊ม The pump is part of the entire water distribution system. It pumps the water in and out endlessly according to immediate needs. ปั๊มทำงานเลยใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยถามเบสก็น่าจะรู้อย่างตอนนี้มันเลื่อนได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองปิดอันนี้ก่อนนะเมื่อกี้มันมีเหมือนไปบังอะไรสักอย่างเลื่อนได้เลื่อนมาไว้ไหนเลยปิดใช่ปะถ้าปิดผมหยุดอัดลง